Bismillah bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah ila yaumil qiyamah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Yang kita sama-sama hormati dan kita doakan Ummuna sebagai Rais Am Dewan Mustasyar. Mudah-mudahan beliau panjang umur, ada tetap mau aliran keberkatan dari beliau untuk mengantar kita ke surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu pula kita sama-sama doakan Pengurus Besar Nahdlatul Wathan, Ketua Umum Pengurus Besar Nahdlatul Wathan. Mudah-mudahan beliau sukses dalam mendayung bahtera perjuangan yang diamanatkan beliau melalui majelis tertinggi di Nahdlatul Wathan, musyawarah tertinggi saq terkenal aran muktamar. Jadi beliau naik sebagai PB kepercayaan Almaghfurlah Bapak Maulana dan kepercayaan seluruh pengurus se-Indonesia. Nah, yang dilaksanakan kemarin musyawarahnya di Balikpapan, Kalimantan Timur, dekat dengan IKN yang sekarang. Nah, beliau di situ diangkat resmi, diminta oleh jamaah dan pengurus untuk melanjutkan kepengurusan setelah Ummuna pengurus, Ummuna Hajjah Siti Raihanun. Nah, yang saya hormati pengurus PB Nahdlatul pula, yakni Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Zaini Abdul Hanan, M.Pd.I. Para pengurus, para asatidz, tokoh agama, tokoh masyarakat, para santri, santriwati. Secara singkat, hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah. Amin. Pagi hari ini, alhamdulillah, kita sama-sama di majlis yang penuh keberkatan ini, yakni Majelis Dakwah Hamzanwadi 2. Jadi pengajian niki leq jamaah, leq Pancor taoq tiring Bapak Maulana laeq sore Ahad. Nggih. Bian-bian jelo Ahad. Nah, di aula depan Madrasah Aliyah NWDI, ya, Madrasah Aliyah NW. Kemben aran NW, NWDI yang sebut baru. Ite tulis tu kene Madrasah Aliyah NWDI. Lamun laeq Madrasah Aliyah NW ni, kebanin salin. Kebanin salin merek. Padahal ndeqn wah tewakapang juk NWDI, tewakapang juk NW. Saq aran madrasah leq Pancor nike nggih. Nah, 11 hektar lebih di Pancor dulu, itu ada wakaf atas nama NW. Nggih. Nah, jari niki taoqn leq pengajian niki. Nggih. Lama kelamaan dipindah ke gedeng beliau setiap hari Jumat. Nah, mangkin pengajian nike dilanjutkan oleh Maulana Syekh Hamzanwadi II leq Pondok Pesantren Syekh Zainuddin Ancani. Nah, mangkin alhamdulillah tiang pelungguh sami tepinaqang kelanjutan pengajian beliau yang dulu. Nah, dengan napi tujuan te, mudah-mudahan tiang pelungguh sami tao peririq diq te. Araq tot nimba ilmu, dait adeq periq diq adeq jari dengan solah leq dunie dateng akhirat. Nah. Tiang pelungguh sami saq hadir. Hadirin yang berbahagia, niki tande pelungguh sami yaq jari isin surge dan jauh dari siksaan Allah subhanahu wa taala. Kembeq ampoq tiang matur kene meno, Nabi tegas menyatakan, "Man ahabba ay yanzura ila utaqaim minan nar, falyanzur ilal muta'allimin." Sai kayun, manik Rasul. Sai mele taon dengan saq jari calon isin surge, dengan saq tebebasang lekan api nerake, siksa nerake, falyanzur ilal muta'allimin. Nah, perhatikan bagus-bagus juk dengan saq genem ngaji. Nggih. Jari tiang pelungguh sami tebukaqang pengajian niki kelanjutan Majelis Dakwah Hamzanwadi, saq laeq almarhum Mesih adalah pertame, mudah-mudahan tebebasang jari isi, jari dengan tersiksa leq nerake dan kita akan menjadi isi surga. Niki, ya. Kedue, napi yang tebukaqang niki, jamaah nawian pengajian niki, untuk kita meningkatkan pahala kita. Ndeq naraq belian pahale saq lebih hebat daripada ngaji. Coba. Baruq Al-Mukarram, Bapak Tuan Guru Zaini, Tuan Guru Zaini tadi menjelaskan leq pelungguh sami. Napi? Teterangat baruq saq aran sembahyang sunat tasabih. Sembahyang sunat tasabih. Lalu ite sebut kene sembahyang sunat tasbih. Pada tasbih nike 300 maraq base saq baruq. Berarti nike araq sebut kene sembahyang sunat tasabih. Sakitu itu yang lebih pas lagi. Nah, ini sembahyang sunat tasbih. Nah, pelungguh sami dateng juk taoq niki. Araq lekan Surelage, araq lekan Surelage, araq lekan Anjani, Aimal. Nah, nggih. Nah, Paul Lombok. Araq. Nah, pelungguh sami lumbar juk niki nilainya sangat tinggi. Selengkaq. Napi base Lombok Timur selengkaq? Selengkaq. Tabeq walar. Sekenu, harus selengkaq. Ha, nggih. Selengkaq pelungguh sami juk niki, selangkah pelungguh sami juk niki. Itu sama dengan kita sembahyang sunat setahun. Nggih. Nah. Satu langkah kita jalan ke sini untuk ikuti pengajian niki, dan satu huruf yang pelungguh sami dengar di pengajian. Kataballahu lahu bikulli qadamin wa bikulli harfin ibadata sanah. Selengkaq, selangkah pelungguh sami jalan juk niki, sehurup pelungguh sami dengar di pengajian niki, nilainya pade maraq sembahyang sunat setahun. Sai yaq kawe sembahyang sunat setahun? Terawih 20 rakaat doang, wah, lelah tepira. Nggih, lelah tiang pelungguh sami. Kadang-kadang araq dengan lamun terawih, napi entan, nyambang julu engkah jebak masjid. Sai jari imam tie? Oh, papuq tuan unin. Tulak borong terawih. Ngenak laloq unin. Ha. Goyang taq sembahyang jangke ribuan, jangke setahun. Ya Allah. Nah, tapi nikilah kelebihan yang namanya tiang pelungguh sami menuntut ilmu, pahalanya luar biasa. Ie kenen siq ulama, wal ilmu asna sairil a'mali. Ngaji niki adalah pegawean paling tinggi derajatnya senamian, paling hebat, nggih. Nah, napi lagi pelungguh sami terus tekun tiap naperan, tiap Jumat, nggih. Silaq tengiring pelungguh sami untuk kita lepaskan kewajiban kita, bebaskan kewajiban kita, dan kita untuk meraih pahala yang luar biasa dengan ikuti pengajian. Nah, paham, jemaah? Becat caren tiang nyampeang atau enak niki? Semaiq-maiq? Ah, nggih. Tanpa ngaji, jamaah yang berbahagia. Lamun te ndeq ngaji jaq, lamun base Pancor laeq, ndeq tetaoq lisung bedak unin. Nggih? Nah, lamun tiang Lombok Tengah napi unin, tanpa ngaji ndeq taon langit bedah unin. Ndeq tetaoq napi-napi walaupun te ndeq ngaji. Ya ampun, Bapak Maulana nike pinaqang pelungguh sami pegawean leq NW napi? Runguq madrasah, aden lueq dengan tao. Tebukaqan saq aran majelis dakwah. Nah, niki dakwah nike adeq tiang pelungguh sami lueq paham. Ilmu nike ndeq jari dengan buta agama, buta hurup leq agama niki. Nah, ie ampun jage tepinaqang pengajian niki. Karena itu, mari kita bersyukur atas jasa Nahdlatul Wathan. Lebih sepimpin mangkin siq Maulana Syekh Hamzan Wadi dua, saq bukaqang pelungguh sami berbagai macam kebagusan. Nah, coba. Nah. Nah. Genem pelungguh sami bace bismillah, jamaah? Ingetang. Piran tebace bismillah? Nah. Araq tatkale wajib bace bismillah, jamaah senamian? Piran? Lamun pelungguh sami bace Petihe. Sembahyang nike ndeq kanggo ndeq bace bismillah. Ndeq tiang pelungguh sami mazhab Syafi'i. Ie kene nike leq agame, wa bismillahirrahmanirrahim ayatum minha. Bace bismillah nike wajib. Laguq secara umum, pelungguh sami temanikan tebace bismillah nike leq agame, leq pegawean saq solah-solah. Nah, nggih, pegawean saq solah-solah perlu bace bismillah. Nggih. Nah, coba. Pelungguh sami yaq mulai mongkaq, jamaah bini. Nah, bace bismillah aden berkat. Yaq mulai nyapu, bace bismillah. Mulai pasang kelambi, bace bismillah. Ie aran dzi balin, ai dzi syarafin, saq bedoe kebagusan. Sunat pelungguh sami bace bismillah. Jangke-jangke lamun leq hadis, yaq pengantenan bace bismillah. Lamun ndeq bace bismillah, ie ampun anak, ndini pacu. Ndini kulu, ndeq bedoe anak, lamun ndeq bace bismillah, siq perlu naran bismillah nike. Nah, laguq kadang-kadang kah nike ndeq tuah endeng. Bagaimana sampai tiang pelungguh sami dianjurkan baca bismillah? Sekali bace bismillah, jamaah senamian, demen pelungguh sami bace bismillahirrahmanirrahim, amarallahu kiramal katibin ayyaktubu arba'ami'ati hasanah. Sekali pelungguh sami bace bismillah, 400 pahale tecatetan siq malaikat kiraman katibin. No, bismillah doang. Laguq lamun te ndeq ngaji, but paran bismillah nike masalah biase. Laguq lamun te ngaji, paham bahwa bismillah niki adalah luar biasa ruen pahale lamun pelungguh sami bace. Nah, silaq. Napi-napi yaq gaweq ndaq lupaq bace bismillah, luar biasa. Nggih. Nah, nah. Lamun pelungguh sami ndeq ngaji, ndeq paham. Coba. Silaq ibu-ibu. Girang tesuruq mopoq si selakian. Popoqang kelambingku, girang kene meno. Popoqang ke, apa arane, kerengku, meno tekene. Lelah mopoq ibu-ibu. Lelah lamun ndeq taon kelebihan. Laguq lamun pelungguh sami paham kelebihan mencucikan suami pakaian, ya Allah. Sekali pelungguh sami mopoq ibu-ibu, 1000 pahala mauq. Coba. Ini berkat pengajian nike luar biasa. 2000 dosa diampun Tuhan. Aneh. Nuh, ruam sama mopoq jamaah bini. Nggih. 2000 dosa diampun Tuhan. 1000 derajat tangkat siq Allah Taala. Nuh, saran mopoq nike, baru mopoq doang ampoq. Tapi kita kadang-kadang ndak paham karena ndeq tuah ikuti pengajian. Nah, no. Ada pekerjaan-pekerjaan saq kadang-kadang ndeq tase, ndeq tanggep, ndeq tejeli. Itu kadang-kadang pekerjaan nike membawa mudarat leq tiang pelungguh sami. Mbe conton, jamaah bahagia, pegawean saq jauq mudarat nike. Nah. Niki. Base Lombok Timur napi? Beserang no. Besisir ngenin. Besisir. Aneh. Lamun besisir ibu-ibu nganjeng atau tokol lah care? Nganjeng. No. Para pelajar, para santri, lamun beserang no nganjeng atau tokol? Araq tokol, araq nganjeng. Kembeq araq tokol nganjeng ndeq teikuti pengajian beserang no soal. Nah. Hei. Jamaah bini kadang-kadang beserang. Pelajar kadang-kadang meno, padahal beserang niki masalah perlu untuk perhatian. Besisir niki. Ai, saq bajang-bajang. Oh, ni separ. Ndih. Napi penjelasan agama jok senamian? "من امتشط قائما ركبه الدين." Sai-sai girang beserang nganjeng, beleq utang manusie ne laun. Ndeqn bau sin bae hotang ngoneq-ngoneq. Itu fatal akibatnya. Nah, nih, coba. Beleq utang, seno tetadahang usahe mandek, no tadahang usahe mandek, no mandek. Kenapa? Konslet kita di aturan agama bahwa lamun beserang nike paling bagus secare tokol. Nah, no. Beserang-serang masih bedoen aturan di agama, jamaah. Nggih. Jari paling bagus lamun beserang secare tokol. Nah, no. Yang bahagia. Para pelajar, nah, lamun pasang seloar, nah, berembe ntan pasang seloar, ndaq nganjeng. Laguq ni soal pelajar. Miskin jari lamun beseloar kejar nganjeng no. Nah. Nah. Para bapak haji kadang-kadang lamun pasang sorban nike, meni ntan pasang sorban. Tokol meno. Miskin jari ente no. Berembe ntan pasang sorban, tenganjeng lamun besorban. Nah, niki jamaah bahagia. Pegawean bilang jelo, tapi kita kurang jeli. But langgar doang, langgar, langgar, langgar. Akibat napi senamian, akibat niki kembali kepada kita. Nah, niki senamian but perlu saran ngaji. Nggih, tengaji, ngaji, ngaji. Araq doang hal saq perlu tedenger, araq perlu te jari pedoman kita di dalam berbuat setiap hari. Nah, paham jemaah? Nah, kemudian tiang pelungguh sami maraq niki ndat ngiring jemaah yang berbahagia. Nggih, ngaji maraq niki jamaah senamian. Nah, ie araq pertanyaan paling julun leq sopoq dengan. Nah, nah, eraq leq padang mahsyar, Araq sopoq manusie tetimbang amal. Saq aran timbangan leq akhirat jauq senamian, nggih, ndeq maraq dacin dunie. Nggih. Berembe kebeleq dacin saq leq akhirat saq jari penimbangan nike senamian, teken empat. Napi teken base Jawa Timur? Teken unin. Tiangne empat. Sopoq tiang belone lekan masyrik dateng magrib. Sebelah kanan tempat amal yang kebaik yang akan ditimbang, tabeq walar. Sebelah kiri taoq amal saq lenge. Jari pelungguh sami yaq dateng eraq napi aran juk padang mahsyar, yaq lalo timbang napi pegawean wat gaweq leq dunie. Nah, saq aran dengan nimbang, araq berat kanan. Araq dengan nimbang, berat kiri eraq. Mbe toh bace eraq. Yang pun tepajar siq Bapak Maulana leq wasiat. Ingatlah kita akan kembali kepada Tuhan Rabbul Izzati, melaporkan hasil amal sendiri, semua makhluk menjadi saksi. Ya Allah. No. Ya dait eraq jauq senamian nike. Kaq mangkin di dunie silaq aden amal nike lueq, aden timbangan juk sedi kanan. Selamatlah kita. Laguq nike eraq yang naraq meno dengan. Timbang amal kiri wah lain. Berarti napi dengan nike? Ndeq niaq selamet. Dema menike keputusan Allah Taala, malaikat penyiksa bawa orang ini ke neraka. Mencoba. Tegoros-oros nyuk nerake dengan nike. Demen wah dateng mulai yaq tatung siq malaikat. Allah Taala manikan Jibril. Napi temanikang siq Allah Taala? Napi kene temanikang? Teperintah siq Allah Taala Jibril. "Ya Jibril, adrik abdi was'alhu." Panjak saq tesiksa, saq tegoros siq malaikat no, Jibril, coba jemput dia. Kejar dia. Was'alhu, ketuan. Napi pertanyaan pertama? Hal jalasa fi majlis alimin fid dunya? Pertanyaan pertama. Wan ke milu ngaji leq majelis dakwah Hamzanwadi. Mana-mana sekali tok. Sekali nuh dateng. Mana-mana sekali. Malaikat Jibril paleq dengan nike. "Eh, amaq kake, wah ngaji leq majelis dakwah Hamzanwadi?" "Ndeq kuah," uni. Ya Allah. Ndin wah milu ngaji. Akhir napi senamian? Nggih. Hah? Dilanjutkan perjalanannya menuju ke neraka waktu nike. Nah, no. Jadi pengenuanan pertama eraq, wah ngaji atau ndeq? Nggih. Lamun wah ngaji, kampun dosa ngeneq, ndaq jadi ke neraka, ke surga dia. Laguq napi, ndin wah milu ngaji, lain-lain doang poroq leq dunie. Ndin wah perhatian pengajian. Malik wah doq dateng. Jibril, manik Allah Taala, "Adrik abdi was'alhu." Paleq nu panjak nu. Iya, narus saut juk neraka nu paleq. Ketuan. Hal ahabba aliman. Iya, maq kake demen juk dengan alim atau ndeq? Wah demen juk dengan alim di dunia atau ndeq? Maq kake. Wah demen juk dunia atau ndeq? Ketuan siq malaikat Jibril. Betaken malaikat Jibril juk. Nih. Napi jawaban? Ndeq kuah uni. La ilaha illallah. Berembe tatanan dengan alim di dunia, ndin wah milu ngaji. Malik toros, oros, oros. Ya Allah. Madai wah dateng, wah tu pertengahan jalan, wah. Malik. Jibril, adrik abdi was'alhu. Kejar itu. Hamba tanya dia, hal jalasa ala maidatin ma'alimin. Wan ke milu mangan Tie kance dengan alim wah ngiring dan alim bekelor. Maka Jibril bekelor, "Eh, maq kake wah milu iring dengan alim bekelor laeq." Ndeq wah uni. Selapuq ndin wah doang. Jadi bekelor iring dan alim itu jauh senamian luar biasa. Apalagi pun sami iring perjuangan di Nahdlatul Wathan. Nggih, luar biasa niki run kebagusan yat mauq jauh senamian. Terus. Hah? Baru kepire nike? Ketelu. Hah? Jadi malik dedek tejauq tegek ya ta saud nerake, malik Allah Taala manik. Maka Jibril, "Ya Jibril, adrik abdi." Ketuanang. Wah, keq bareng bebali, bedeket bali dengan alim. No. Lamun bederek bali dengan alim jauh senamian, kita harus hormat. Nggih? Sengaq napi? Ye jauh ataran keberkatan dan alim nike jauh senamian. Nggih? Mun dengan alim niki melinggih-linggih ruen, din wah lupaq bace Quran, mane-mane keluhu dan sebagainya. Wah bareng bederek bali dengan alim ndeq wah. Mbe toq bali amaq kake side, tu repoq taoq kunin. Ha, jadi niki ya Allah. Malik. Wah tuh empat kali wah si Jibril malik tejauq si. Ha. Ya Allah, dateng nike jauh senamian, saq kepire baruq? Saq keempat, kelime. Ha. Hal wafaqasmuhu isma alim. Hal wafaqasmuhu isma alim. Pade aran dengan alim atau ndeq? Sai jaq aran side maq kake? Amaq Mecoh ni. Ndeq, dengan alim nu jauh senamian, alhamdulillah. Ndaraq dan alim aran Maq Mecoh nu mustin hebat-hebat. Seperti Al-Maghfurah Maulana Syekh, sai aran julu pasengan beliau Saghaf. Waktu masih bajang, masih muda laeq. Nah, demen wah leq Mekah, araq ulama lekan Sarawak aran Syekh Zainuddin, lueq murid ngaji. Akhir mamiqin Bapak Maulana Syekh Tuan Guru Haji sai? Haji Abdul Majid. Iya, pun tesalin pasengan Bapak Maulana. Ampun aran Syekh Zainuddin. No. Hiasan agama. No, ye aran Zainuddin luar biase. Angkaq pelungguh sami, bapak-bapak, ibu-ibu, lamun paran bije dendeq sekedar aran doang. Ni jaq separo dese, ya Allah, nggih. Demen bedoe anak, nganak senine, andin kenyeken bau kangkung, napin paran anak, kangkung ngune. Din bedoe arti. Andin kenyeken bau terong, terong ni paran anak. Pelungguh sami paran saq solah-solah. Timaq dendeq mentereng. Aran pasengan para nabi, nggih. Lamun pelungguh sami paran siq Asmaul Husna, Abdu, romboq siq Asmaul Husna. Abdullah, Abdul Rahim, Abdul Rauf, dan seterusnya. Abdul Malik, menonit maran. Lamun aran para nabi, pasengan para nabi, oroq siq Ahmad, Muhammad. Intinya napi? Pelungguh sami nike paran bije jari aden siq aran saq solah-solah. Nah, mbe aran paling solah? Lamun temuliang siq kata Abdun atau Muhammadun atau Ahmad. Betul, kelebihan luar biasa daripada bije jari yang dasaran Ahmad nike. Ndeq nuah pade aran. Pelungguh sami kadang pokok saq mulie, pokok saq apa namanya, keren doang. Sai aran anak, ngonen. Heri, ngonen. Heri, napi Heri no base Arab? Hirrun meong. Heri meongku, mane. Meong ni paran anak kan. Ni. Ya Allah. Araq dengan endah kadang Antoni, nguni. Ni isim tabdil lamun dengan ngaji. Saq paling bais artin. Ni, jari name bije jari nike nama anak kita, cucu kita perlu nama yang baik-baik. Termasuk ula dengan saq baruq nike dia teketuanang. Ya. Yakni teketuanang pade aran dait aran ulama atau ndeq. Lamun pade aran, yak ampun dose manik neneq sawu masukkan kamu ke surga. No. Nah. Terakhir, wah kari tesaut ne, wah. Terakhir. Wah yang tesaut si malaikat tukang siksa, Jibril becat. Gelis, munin. Becat entah. Ketuan anu. Hal yuhibbu rajulan yuhibbu aliman. Ketuan. Uwah demen juk dengan saq demen juk dengan alim. Oh, ndeq kene. Iya, makaken, uwah demen juk dengan saq juk dengan alim. Alhamdulillah, tiang demen juk dengan saq demen juk dengan alim. Burung tesiksa jamaah sania. Burung tame nerake dibebaskan oleh Allah dari nike, dari siksa nike, dan dia dimasukkan ke surga dengan berkat-berkat saq demen juk dengan alim. Juk dengan saq demen juk dengan alim. Nah, jadi tiang perlu sami jamaah yang berbahagia. Ummuna, ye demen Ummuna juk dengan alim. Ya Allah. Beliau saja waktu tiang ke Sayyid Abbas, kakaknya sama Sayyid Muhammad Alawi. Di Sayyid Abbas nike, ye tiang dengah tersebut masih sehat. Saran Hajah Siti Raihanun. Napi gelar beliau dari Sayyid Abbas? Gelar beliau adalah Al-Mujahidah. Nah, araq pelungguh sami ibu-ibu mauq gelar Al-Mujahidah? Araq sengke nu. Ni ulama Sayyid Abbas aran di beliau mauq gelar. Sengaq Ummuna niki, ya Allah, jaq senamian. Jiwa juangnya tetu-tetu luar biasa. Saq parut-parut siq pelungguh sami turut iring dalam perjuangan. Tiang doang sekiring beliau ke Kalimantan Timur lebih kurang enam kali. Nggih. Tiang ngiring beliau ke Sulawesi Barat pituq kalian. Nggih. Nah, tiang ngiring beliau ke Kalimantan Tengah dua kali. Tiang ngiring beliau ke Kalimantan Selatan, ke Kerengke. Nggih. Tiang ngiring beliau ke Batam, sampai tiang masuk ke Singapura. Ya. Tuk kesinggitan kehormatan Ummuna. Nggih. Saq jok Batam jok anu nike aran Pulau Kasu aran. Jokong tekawih tengaq segare. Selamet. Nah, dia dari nike beliau kayun ke Singapura. Bedoen paspor beliau leq Lombok taoq. Selapuq ndeq bedoe paspor. Becat terus tadahang berembe bedoe paspor sehingga kita bisa masuk ke Singapura sama beliau dulu. Nah, di Kalimantan niki jamaah senamian, ya Allah. Tiang berangkat dari, nggih, saq teparan aran, ibu kota Kalimantan Timur Samarinda. Jok sopoq taoq SP 8. Iring Ummuna laeq araq tanaq madrasah nike kurang lebih 2 hektar saq tebeng dait araq satoq bangunan endah. Nike berembe entat, berangkat jam 7.30 pagi, lemaq aru jam 11 besok kita sampai ke sana. Si jauh perjalanan. Tapi beliau laksanakan hal itu demi melaksanakan perintah lekan mamiq beliau almaghfurlah Bapak Maulana. Tanggung jawab beliau terima mandat itu menu kejaoq lain montor iring beliau. Coba bayangkan. 7.30 kelemaq sekenian, dateng itu jemaq jam 10.30. Sepanjang malam kita berada di perjalanan. Tapi beliau tidak kenal namanya lelah. Pantas beliau mendapat gelar namanya Al-Mujahidah. Anu, ite jaq lemes dalam perjuangan, lelah-lelah mena sekeno julu onen teh. Nah, niki. Baru dengan niki terakhir napi? Pertanyaannya, hal yuhibbu rajulan yuhibbu aliman? Ummuna undangang pelungguh sami. Ulama-ulama lekan Mekah, alhamdulillah, selama hultah kita mau iring para ulama. Nah, Cinta kepada ummuna, insya Allah kunci pelungguh sami akan masuk ke surga. Nggih. Demen ikuti perjuangan beliau, insya Allah kunci kita masuk surga. Laguq sembahyang no tetep, ndaq ndeq sembahyang. Nggih. Ha, niki sebagai pelonggar dalam surga. Nggih. Ha. Mangkin Maulana Syekh Zainuddin Atsani, beliau sangat cinta kepada guru-guru beliau, cinta kepada para ulama. Nggih. Ha. Ya Allah. Ye wah jari alasan meraq di akhirat siraq. Mata takenin siq Allah Taala. Demen juk dengan saq demen juk ulama, demen kesayaran, sai pasengan. Ummuna Hajah Siti Raihanun Zainuddin dait Maulana Syekh Zainuddin Atsani. Tame masuk surga eraq silaq. Itu ada di sejarahnya di dalam kitab jamaah senamian. Nggih. Nah, niki gambaran ampun tiang pelungguh sami tican kebagusan maq niki, mudah-mudahan tiang pelungguh sami akan masuk ke surga dengan cinta kita kepada ummuna dan cinta kita kepada al-maghfurlah, kepada maghfurlah Maulana Syekh dan kepada Maulana Syekh Zainuddin Atsani. Paham jamaah? Nah, niki nggih, masih tengene genem-genem nggih. Laguq tiang jaq ndeq bau, yaq tetep dateng bilang jelo Jumat. Mangkin niki tiang dateng laksaneang perintah lekan PB, tiang tican SK isiq jelo Jumat, tiang dateng. Nggih, laguq saq tetep bilang jelo ndeq mauq, sehingga jelo Sabtu tiang harus ke Ma'had. Nggih, harus tiang ke Ma'had. Nah, buntun taek montor niki ngereng laluq masih ndeq mansaq sehat pacu nggih. Nah, niki jamaah senamian sebagai gambaran tiang pelungguh sami lamun ngiring dengan saq cinta juk ulama nggih. Due niki wah saq jari kunci tame surga nggih. Yakni Ummuna Hajah Siti Raihanun dait Maulana Syekh Zainuddin Tsani nggih. Nah, mari niki atur tiang, mudah-mudahan pengajian singkat saq tiang sampeang baruq menjadi ingetan leq tiang pelungguh sami di dalam kita ngiring di Nahdlatul Wathon. Karena beliau tadi araq irsyadat wa taujihat lekan PB, lekan Dewan Mustasyar, saq tewakili siq Tuan Guru Doktor Muhyi Abidin, niki mangkin tengiring-iring ikuti. Mriki secara singkat tiang matur, akhirul kalam, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Untuk mengingatkan semua wali tulab talibat, naraq bijan pelungguh masih belajar ma'had. Nggih. Pelungguh diundang oleh